Maayong buntag sa tanan. Anian na po ako karon guys sa Lansunisan. Kaning Lansunisan ri guys, perti gini ka bagnot, perti ka libon. Oh, nya bantayanan kayo guys, kay daghan kay na siya diri og cobra or banakon. Napakadaghan diri guys, muna nga ni aman ta aning Lansunisan kay gusto tang muka og lansones. Ato lang ning lingion og silip-silipon ang kadapliran. Kay ang banakon og cobra, grabe kadaghan diri guys. Oh, akong ipakita ninyo guys ang lansones. Kinsay ganahang lansones diha na daghan diri. Pwede number 2 sa lansones diri sa Davao de Oro.